Si bo bai ariba e ora esun di e polo ku a pega kandela, kiko ta pasa, nos tin ku komprendé ku Aruba su klima ta un klima hopi hopi harsh. Den kaso ei bo ta haya bo ku hopi salpeter, bo ta haya bo ku hopi stof, awa no ta yobe kontinuamente, esei ke men ki ta pasa, tur e salpeter aki ku e stof ta para ariba e isolatornan, bo a bisa di e liña. Pasobra kiko e funshon di isolator? E funshon di isolator ta e nanan pa make sure ku e liñanan di 12.000 volt ku tin nanan pa e keda e nanan ke men pa e no kore bai un kaminda. I den e kaso aki ora ei ki ta pasa? E isolator ta haya salpeter riba djele, e ta haya stof riba djele, e ta haya humedat riba djele, anto konsekuentemente ñanan bo ta e ta kuminsá Bo a bisa kore bin abou i yega te na e palu. E ki ta pasa yora? E konsekuensia di esei ta ku ora ku awa yobi tambe òf el a fin di un tiki ayera anochi ku e tiki awa enana ta yuda mas ainda atrobe ku e salpeter enana ta bira un parti konduktivo anto ku esei yora ei e koriente ta yega na e pal di lus. E ta yega konsekuentemente el a chispa el a pega kandela. Awor ki ta pasa yora ta pega kandela outomatikamente e ora ei e nos ta saka e liña for di servisio pa traha riba djele. E Mientras tanto nos ta trahando enanan, e ta tin un parti área chikito enanan ku e liña ta duna koriente i nos ta trahando riba djele. Nos a haya nos yamada ku gran parti di di lokual ku se yama Elmar sinku, Elmar dos di Santa Cruz ta sin koriente pavia e partinan a pèrdè koriente. Ora nos a bai bera investigá nos a chèk den nos sistema nos a ripará i ora ei ku ta tin dos feeder ku nos yama Elmar dos ku Elmar sinku. A wòrdu deskonektá dor di web, motibu ku web ta tatin problema. I ora ei esei nos a mobilisá e téknikonan, nos ta bai wak i ora ei bai wòrdu rato, pero den un tòg un tempu relativamente korto, huntu ku web i ora ei ku web ta stabil bèk, nos a restablesé koriente di Elmar dos ku Elmar sinku. Mientras tanto ku nos a pone Elmar dos si, ku ta e parti Santa Cruz di Cerro Pita, e ora ku a pone koriente einan nos a haña un overslag ariba e pal di lus, konsekuentemente e waya tambe a kibra, el a kai bien abou. Ke mihor esei tambe yora ei nos a isol'é di biaha, make sure yora ei ku e parti haya koriente bèk trobe, esei so a keda afó, pero den un 45 minuut mas o menos ya a kaba teken di ku nan ta tei, nan a lanta e waya, konekt'é bèk trobe, E ora ei ku tur hende por a haya koriente. Pero nos tin un manera, nos tin un beleid ora ki si algo pasa bo ekipo a daña of algo semper bo ta bin Elmar bo ta yena un formulario, nos tin un formulario bo por yen'ele, anto e ora ei basa riba esei Elmar ta hasi su investigashon bèrdat e tin algo di haber ku e ta falta di Elmar, a ta falta mantenshon of e por ta algo otro, anto basa riba esei e ora Elmar ta bisa ku si nos por nos ta bo ta bisa e drech'ele of bisa bo sorry no pasobra e no ta ta kai ku e parti. Pero tin full un procedura esei y nos tin nos formularionan ku bo por bin hasi e ora ei. Hasi un claim si acaso bo ekipo a daño.